Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqda nae daef-awq. Nuisar zar-eu lafkhoer, mrcaf khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqda nae daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqda nae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrcaf khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Maqaer jir nya-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqkhof yawqnav luf byanluf-eu, nawq-euq baqda nae ngar daef-awq. Nuisar yar-eu lafkhoer, mrcaf khawf dawr-ir nya lar nya ma. Maqgui jircoer-eu Miqyaer nawq-euq guiqlanq, yawqnan yawqyamq navluf byanluf mae. Nawq-euq baqda nae ngar daef-awq. Laqkhaq caer nya-eu daefluf Miqyaer guiqlanq baqda nae, yawmuiq jawrsar dov-awr mrcaf khawf dawr nya lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Yawmuiq jawrsar dov-awr mrcaf khawf dawr-eu lafkhoer, sheuqghae bosav-awr tiq hawpir lar-eu Miqyaer guiqlanq guiqlanq ngae maqjir le nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Daefluf Miqyaer-anr garnyae nyae-awr jaceuq maqjir nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, guiqlanq shar-eu garkawv mae. Heu-aq, Yeqsur nae maeqnaeq-eu guiqlanq shardawq mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 9 khawr-eu 13, yawhuiq 6 yawnyir 9 khawr-eu 13 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Nawmaf guiqlanq shar ngae, heulof-aer shar-awq. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bibyan le-awq. Iqnan mawf-eu jaq-eu dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf. Iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir laf. Yawhaiq lafkhoer ngamaf-anr bijeur ir laf. Uvlanr-eu jeq baoq khawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae laer shar-awq laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq dawq sharmaeq naeq-eu smq kawv jav mae. Tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 9 khawr-eu 19, yawhuiq 6 yawnyir 9 khawr-eu 19 lafkhoer khawrsher jaceuq-eu mae. Nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw lawr laer shar-awq. Tiqjeq-anr-iq khanqtaq lanr, nawmaf guiqlanq shar ngae maqaer, aqcawq-euq gharduq shar ngae maqaer, kharshar mawf-eu lof-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq maqnoeq dovcoer-eu nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima khawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur-anr Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer bosav naeqlaf taef-a. Nyiq kawv tiqkawv, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 11 khawr-eu 12, yawhuiq 6 yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer khawrsher, yawdaef daef-eu gharduq shar-eu, iqnan mawf-eu jaq-eu dawr-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-euq iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf laer shar-awq. Shar nar, ya pov-awq. Pov nar mawr taef-a. Guiqlanq shar-eu jeq-aq, yawqha-euq gharduq jaqlof dawrlof ni khawf yashar mae. Aqcawq gharduq iqbax pyaeqnaeq nyani khawf yashar mae. Smq kawv tiqkawv-aq, yawhuiq 6 yawnyir 13, yawhuiq 6 yawnyir 13, khmq-eu gharduq yashar-eu mae. Aqjox-aer yakhmq ta. Iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir laf. Yawhaiq lafkhoer bijeur ir laf laer yashar-eu mae. Garkawv heu smq kawv, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq sharmaeq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq shar ngae, heulof-aer taqghae. Tiqjeq-aq, Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 5, yawhuiq 6 yawnyir 5-anr khawrsher, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq lof-aer taqghae. Aqyawfmaf aqcawq bimawr-eu laer uqduq tanqnymr-anr maqaer, garma garcmr-anr maqaer, gawqyawf yawf-awr guiqlanq sharmawf-eu mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha mr-awr, yawqha-euq guiqlanq yawqha yakhof-eu tsawrhaq taefmae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqcawq bimawr ni taef-aer shar-eu mae. Yawqha-euq khanqsaer yawqha pov-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, naef tor tor lof-aer gardanr maqtsoeq-eu dawq, dawq laer tiqjeq maqlawv larni, khoerjeq heujeq laer maqsiq larni, aryamq yurmyanr-eu mae. Teumirnae, aqdui guiqlanq shar ngae, lawrkiq zaqdeuq naef tor tor lof-aer taqghae. Aqyawfmaf gardanr maqtsoeq-eu dawq tor-eu mae. Aqyawfmaf dawq ghawqmyani tor-eu baqdanae, ngamaf tor-eu lof-aer yama laer noeq-eu mae. Aqyawfmaf lof-aer taqghae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mawf-eu jeq aqdui maqshar minav-aer, aqdui-euq Aqda Miqyaer siqjir mawrjir luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq shar ngae, heulof-aer shar-awq. Ciqcurni ghae gar jawr-awr shar-awq. Tsawrhaqzaq maqsiq maqmawr nya khawf, Aqda Miqyaer siqnya mawrnya-awr, nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf taef-a. Jan-awr nae shar-awq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6-anr khawrsher, nuima povpov lavlav-aer taqghae. Nuima povpov lavlav-aer ghae-eu tsawrhaq, iqmalavshav-anr jaqlaer baw-awr irluf dzaeq ga dur-euq mae. Nawmaf jan-eu lafkhoer guiqlanq shar nar, kharshar-euq dawqtawvluf jav taef-a laer aernaeq-euq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq kharshar ngae, noeqtsov taq-awr shar-awq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 25 yawnyir 1, yawhuiq 25 yawnyir 1 lafkhoer hawsher. Heu-aq, Daqbir-euq cardawq mae. Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr noeqtmq luf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ghoe-eu ma. Ngaq-euq myavpyawq Daqbir cawv-ir laf laer aer-eu mae. Nuima taq-awr shar-eu, ngaq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer lawr-eu jeq, ngar aqyawf nan aqyawf lawrnaeq ngae, ngar aqmyanluf nawq-anr car-awr jaceuq-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar ngae, nuima-anr nae dovlar-awr nae yashar mae. Jaceuq-eu sanqbof 62 yawnyir 8, yawhuiq 62 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awr, nawmaf-euq shaqyanq dawqtawvluf aqyawf-anr jawrnaeq-awq. Aqyawf aqdui-euq ghoeduq pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 7 khawr 8, yawhuiq 6 yawnyir 7 khawr-eu 8-anr hawsher. Lawrkiq yaq naef tor tor-eu lof-aer aqyawfmaf tor-eu lof-aer taqghae. Janrghae-eu heujeq taqbi pyeuf. Maqjav gar keuvni taqngaeq. Iqbax pyaeq-eu nuima anr-awr nae shar-awq. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, nawr khawf ngamaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf laer, iqbax pyaeq-eu nuima anr-awr yashar-eu mae. Iqbax mrbanq lavbanq taq-eu jeq-anr iqbax yashar pyaeq-eu mae. Aqdui tur-awr guiqlanq sharluf ngae, aqdui tsawrhaq tiqghaq nav-euq khoertav iqbax taqluf nar, iqbax khoer pyaeqnaeq-awq. Aqdui tov lof-aer janr nar, Aqda Miqyaer khawf aqdui nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Aqdui khawf aqcawq nae mrbanq lavbanq-eu deuq-anr aqdui maqpyaeqnaeq nar, Aqda Miqyaer khawf aqdui nae mrbanq lavbanq laf-eu deuq-anr maqpyaeqnaeq laf-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mawf-eu jeq aqdui maqshar minav-aer nae Aqda Miqyaer siqnya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq baoq-aq, aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mirnae, aqdui shar-eu hawr-eu noeq-eu dur-eu dawqtawvluf navmaqtser aqyawf ghawqmyani mrnaeq laf taef-a. Teumirnae, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqyir sar-iq tiqyir aqmyanluf aqyawf-anr jaceuq kar-eu laer aer-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr shar ngae, smr jeq biflaf taef-a. Shar-awq, shar nar ya mae. Pov-awq, pov nar mawr mae. Larghov-anr khov-awq, khov nar khov-eu tsawrhaq deuq-anr larghov pannaeq laf taef-a. Heugar hawngae, smr jeq yamawr-eu mae. Tiqjeq-aq, shar-eu naeq-aer ya-eu mae. Miqyaer biflaf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tiqkhaeq dawqtawq-awr nae maqngeur nar, maqya nya-a. Shar-euq khawf Miqyaer yawkawr-aer maqbif-a. Smr jeq tiqjeq-aq, shar-eu khawf maqya-a. Miqyaer maqbif-a. Tiqjeq-aq, shar-eu naeq-aer ya mae. Irsaqyar yawhuiq 65 yawnyir 24, yawhuiq 65 yawnyir 24 lafkhoer hawsher, aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, aqdui guiqlanq shar ghaq-euq maqdan ni, aqdui nae shar-euq jeq ngar bifnaeq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq ghawrmawr Irjirtuv tsawrhaq deuq-anr panmaeq naeq ngae, aqyawfmaf aqyawf-anr siqnya lar-awr, uqduq tanq-eu lafkhoer lawr-eu saer-eu jeq mrnaeq taef-a. Aqyawfmaf aqyawf-anr sarjax dzaq-awr, sarjax khardzaq-eu lof-aer mrbyan naeq taef-a. Sanqpaq Miqyaer Irjirtuv tsawrhaq-anr khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr ngaeq par ghae naeq taef-a. Aqyawfmaf aqyawf jawrpaw ghofkhof lar-awr, guiqlanq shar ngae, aqyawfmaf-euq shardawq-anr aqyawf narhaq naeq-awr, ngaeq ghae dan tiqnaeq taef-a. Arnan aryamq khoer keuvle ngae, Irjirtuv mirkhanq hawr-eu Aqsurliv mirkhanq yawkaq-anr garjawq jawq ma danlar taef-a. Mirkhanq khoer nyiq khanq-anr jawr-eu mirkhanq zaqdeuq irtawf lartawf-awr tiqkawv lof-aer uqduq tanqtaf taef-a. 1 Sanqpaq yawhuiq 18 yawnyir 36, 39, yawhuiq 18 yawnyir 36, 39-anr keuvni hawsher. Heu-aq, Erliryav nae guiqlanq shar-euq lof-aer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mae. Nanrma nanrdanq yanq-ir-awr, lawr-eu saer-eu aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erliryav lawrduq dawqpae le-awr, guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq Miqyaer pyeuf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngar nawq-anr uqduq tanq-awr, nawq nae kharbi mr-euq lof-aer nymq-mr ngar mrluf-eu garkawv bisiq bimawr-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr Miqyaer pyeuf-eu garkawv hawr-eu aqyawfmaf nawr jawr paw ghoflar nyani, nawr kurkhof luf-eu garkawv heu, heugar yawf-awr hawluf-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf yasiq yamawrni ngaq-euq shardawq-anr narhaq naeqlaf-awq laer shar ngae, shar-eu naeq-aer Sanqpaq Miqyaer mq-anr nae miqdzaq pyaeq ghae lef-awr, lawr-euq saer-eu jeq hawr-eu miqdzaq miqkawq lawrduq gawqtaq-euq khaqlo lawrduq jawqjawq-aer tsaqdanq taq-euq ircuf dawqtawvluf-anr, lawrduq gawq-eu paertsanr mirtsaq dawqtawvluf-anr tiqjeq-iq maqdzer ni puivdzaq jir-euq mae. Teulof-aer pyeuflar-euq gar hawluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf yamawr ngae, aqyawfmaf mirtsaq-anr coqlan ghae-awr, Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae laer gur-eu mae. Smrkhof tiqpav byanni uqyaer maqyaer le ni jav-eu Erliryav guiqlanq shar-awr uqyaer bi yaerle-euq mae. Erliryav sanqpaq Aqkhav-anr aernaeq-eu, Nymq-mr nawr ir-awr, jaq-ir dawr-ir-awq. Uqyaer yaerle-eu laer uqjeq jeq-eu tersar ngaq-anr gaqlar mir-a laer aernaeq-eu mae. Aqkhav jaq-eu dawr-eu laer dov-ir ngae, Gaqlaqmeqlar gawqjawq uqdu Erliryav davler-awr, aqyawf-euq aqkuir pawqtsuif yawkaq-anr uqduq anrler ngae keuvni mirtsa awv byav-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq zaqkhav-anr aernaeq-eu, Nawr ir-awr, iqmalavshav paw hawghae-iq sher laer aernaeq-awr, bi haw-ir ngae, tiqjeq-iq maqya mawr-a laer aernaeq lar-euq mae. Erliryav zaqkhav khoerghaq-anr siqpov keuvni khaerkhaer-aer bi haw-ir ngae, siqpov aqyawf pov-anr zaqkhav khoerghaq ghoflar-awr aer-eu, Tsawrhaq-euq aqlaf huini iqmalavshav pawnae mqdmr dovlar luf gar ngar yamawr-euq ma laer aernaeq lar-euq mae. Khoermirnae, Erliryav aqyawf-euq zaqkhav-anr sanqpaq Aqkhav-anr aernaeq-ir-awq. Uqyaer maqyaer le minav-aer manqlav lawq jiq-awr, yawkawr ghof-ir-awq laer aernaeq-ir-awr, bi ghof-ir-euq mae. Aryamq khoer tiqkhaer larkhaeq lafkhoer taef-aer yancuiqni ghae-eu mqdmr mq khoertav byanjir-awr, jaqlaer baw-eu lafkhoer uqyaer yaerma yaerle-euq mae. Sanqpaq Aqkhav aqyawf-euq manqlav lawq jiq-awr, Yeqsaqleqlar meuq-anr ghof-ir luf ngae, khoerngae Sanqpaq Miqyaer-euq baoq Erliryav khoertav keuvle-euq mae. Aqyawf-euq maeqtsoeq juf-anr yawmuiq paq-aer janq-if-awr, Yeqsaqleqlar meuq-anr le-eu garma kanrni Aqkhav-euq maeqhu aqyawf caevghof ghae-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 7, yawhuiq 18 yawnyir 7-anr hawsher. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq uqcif nanrghanr maqaer, aqyawf-anr shar nar, Miqyaer yawtsaq yawdawr dawr-aer aqyawfmaf-euq gharduq maqjanr naeq-a lor. Aqyawf dawqdawq-aer jawr taef-a lor. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawf-aq, aqyawfmaf-euq gharduq yawtsaq yawdawr jeq yawkawr-aer janrnaeq taef-a. Smr jeq tiqjeq, shar-eu khawf maqya maqbif-a. 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 8 khawr 9, yawhuiq 12 yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Darcae heu-anr gheudov naeqlaf laer ngar smq pov byanni Sanqpaq Yeqsur-anr shar-euq ma. Aerkhawf, aqyawf aer-eu, Ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof taef-a. Ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Khoermirnae, ngaq-anr Kali-euq baoq aqmyanluf joersmr naeqlaf ni, ngar ghaq baq-eu deuq-euq garkawv nuima huiqhuiq-aer laqkhaq caertavni aermawf mir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, smr jeq tiqjeq lafkhoer shar-euq khawf maqya-eu khoer-aq, aqdui-euq gharduq loq-eu jeq Yeqsur siqnya-eu mirnae shar-euq khawf maqya. Guiqlanq aq jov-aer shar-eu tsaq nga. Tiq tiqjeq-aq, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, ngar iqbax yaq mirnae iqbax mrluf nya-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, Ngar mirtsaqzaq mirnae iqbax mrluf nya. Smr jeq tiqjeq-aq, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq zaq pyeuf-eu khawf, iqbax mrluf nya laer shar-eu tsaq-eu nga laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq aqjox-aer yashar-eu nga. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq-euq shardawq-anr narhaq-euq mirnae, ngar nawq-anr jaceuq ma. Nawr ngaq-euq shardawq aqmyanluf narhaq mae laer ngar siqnya ma. Aerkhawf, nawr ngaq-anr bi oe-euq mae laer heugar jawqjawq-aer yawfluf-eu tsawrhaq heudeuq janlarni aqyawfmaf-euq gharduq ngar heulof-aer shar-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr nae, Laqzaqlur-or, dovle-awq laer yawkhav-aer kur ngae, shir-awr duqpanq taq-euq Laqzaqlur Yeqsur-euq tersar yagaq ngae, ghofdaef lar-awr lmqbymr-anr nae dovle-euq mae. Aqyawf-euq ghawrmawr-anr lanrcuf taq-euq mawrtawv saqpar hawr-eu, myavpyawq-anr daeqkaq taq-euq saqpar puirjae naeq-awq laer, Yeqsur khoergar yawf-awr hawluf-eu deuq-anr aernaeq-eu mae. Heu-aq, Yeqsur nae guiqlanq shar-euq lof-aer, Miqyaer nae bipyeuf lar-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq myavbaef tiq ghaq-anr bimawr lar-euq mae. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bimawr lar-euq mae laer aernaeq-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq darcuif yawngof tiq ghaq-anr darcuif bidawr lar-euq mae. Oeq ghaq tiq ghaq khawf myavbaef mae. Yeqsur duqkhaq myavnuiv-anr laefnaeq ngae, myavbaef danlar-awr mawrlar-euq mae. Yeqsur nae lavtaq naeq-eu tsawrhaq heumya ghaq taef maqngeur-a. Ghawqmya ghaq jawr-a siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui guiqlanq aqmyan shar-eu tsaqlar, aqmyanluf sharnya mae. Uqshawq nan'ghanr uqcif maqaer sharnya mae. Shaq ngae yanq ngae, narluf gawrluf ngae, laqkhaq caer ngae maqaer, aqmyanluf aryamq kharya-eu lof-aer nawr guiqlanq sharnya mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saflar daef-eu jeq bilar-euq Miqyaer, aqyamq tsaqni caer yaef yamq uqyaer uqtsaq bilar-eu Sanqpaq paq-awr huiqgar myanq jaceuq ma. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq mq-anr kanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer Tsofngae ghae-eu aryamq-anr laqkhaq caer jeq bilar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq-anr ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq mq-anr kanr ciq ciq-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya, deuq mq-anr kanr ngae tsaq ma. Haleluya, nawr tsawrmyanr khanqsaer-eu. Jov ngae ghae-eu aryamq-anr laqkhaq caer jeq biflaf-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, haleluya, deuq hawr khanq cuiv cuiv-awr gaqnyae nyae-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawr tsawrmyanr khanqsaer-eu. Tiqpov nar ja-eu maqjav, tiqpov nar dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq haw ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, Miqyaer-euq kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, haleluya, deuq hawr khanq cuiv cuiv-awr gaqnyae nyae-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawr tsawrmyanr khanqsaer-eu. Ghoegaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer. Nuima ghawrmawrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoegaq jeq maqpar lar. Ghoegaq jeq-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a Miqyaer, ghoegaq jeq pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.